Ko tā tātou manu tātaki tōrangapū i tēnei rā e te iwi, ko Huhana Lyndon o ngā Kākāriki anei e hono matawā mai nei i te ahurei o Te Tai Tokerau i Kaitaia. E mihi ana ki a koe e te tuahine, tēnā koe. Tēnā koe, otirā tēnā koutou e te motu. Kātahi anō te pūrongo a Hārata Brown e pā ana ki ngā waipuke ki te Hokianga ka mātakitakihia ake. I reira koe i kō tata ake nei, Huhana, he aha tāu i kite ai, he aha hoki te momo āwhinatanga e hiahiatia ana e taua hapori i tēnei wā? Āe, toru rā ahau ki roto i te riu o Hokianga me te kite i te hau raro, ā, me te tonga hoki. E aroha ana ahau ki a Te Hikutū, ā, tēnei awaawa i waipuke mārika. Ā, engari ko tō rātou pakari, tō rātou tū rangatira, me tō rātou hiahia ki te noho tonu, noho pūmau ki roto i ō rātou kāinga me te whenua hoki. Reira ngā ratonga, ngā kaunihera, ngā kaimahi, otirā te hāpori katoa mō te mahi tōpū te take, ā, me te ngākau nui ki te tautoko i te hiahia o te iwi kia noho tonu rātou ki konā, ā, me te whakatikatika me te whakapaipai. E aroha tonu ana ki a rātou, ā, otirā Hokianga whānui. Pai tēnā kōrero mō te mahi tōpū, ā, ētahi wā, mā te parekura e tōpū ai te tangata kia noho tahi, kia mahi tahi, kia ata tuitui anō i te whanaungatanga i waenganui i a rātou. Take tuarua, Huhana, ko te wero a te whakaruruhau o ngā reo irirangi o te motu ki te Karauna, arā, ka haere rātou ki te kōti, ki te Rōpū Whakamana hoki, he takahi Nō te Karauna i tā rātou haepapa kia āta tiaki rātou i te reo Māori. Ki ō whakaaro, e tika ana rātou kia whai i aua ara, me aha hoki te Minita Whakawhanake Māori i te mea kei raro ngā reo irirangi Māori i tōna maru? Āe, e tautoko mārika ana Te Rōpū Kākāriki ki te whakahau o te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori nā te mea Kei roto i ngā ringaringa a te Minita mō ngā Take Whakawhanake Māori ēnei tahua pūtea. Nō reira, nā te whakakore me te iti haere i te puna pūtea mō ngā take reo irirangi nei ka pēnei rātou. Nō reira, haere ki te kōti, haere ki te taraipiunara, werohia i ngā mahi o te kāwanatanga, ā, kia tupu tonu te pūtea mō ngā reo irirangi, ā, mō ngā pāpāho Māori hoki, mō te reo Māori, mō ō tātou tikanga. Pēnei i tēnei kaupapa nui, hei, ko te reo hei kawe i tō tātou mana Māori. Kāre hoki e kore, kei konā hoki ngā reo irirangi o Te Tai Tokerau e whakapāho ana i te kaupapa nā, i te ahurei o Te Tai Tokerau. Nō reira, kōrero mai koe, Huhana, nā te mea kei konā koe, te ahurei o Te Tai Tokerau. He aha ana kaupapa, he aha ōna āhuatanga i tēnei tau? Taku whakapae ko tēnei te tau 51 e whakahaere ana tēnei kaupapa ki roto i Te Tai Tokerau, ā, he kaupapa ngahau tēnei mō ngā kura katoa, kapi katoa Te Tai Tokerau. Ināianei ko te kura Te Kāreti o Pamapūria, ā, ākuanei ko Mahurangi me Tākiwira hoki, nō reira mai Mahurangi tae noa ki Muriwhenua ka puta mai ngā ākonga o ngā kura tuarua. He aha te kaupapa? Ko tō tātou reo Māori me te ahurea Māori. Ā, e tū kaha ana ēnei taitamariki, ā, ki runga i tō rātou pono, ā, i tō rātou Māoritanga anō ki ngā kōrero tuku iho. Ēnei mokopuna he mīharo pai te kite i tō rātou tū Māori ki runga i te atamira. Rongo ana au i te hikohikotanga o tō ngākau, o tō wairua, Huhana, i a koe e kōrero ana mō te ahurei o Te Tai Tokerau, me te aha, i au e kōrero ana ki a koe i tēnei rā nei, ka toko ake te whakaaro, ū, ka pai a Huhana Lyndon hei Minita Whakawhanake Māori a tōna wā. Wai ka hua, wai ka mōhio. Mihi ana ki a koe e te tuahine Huhana, tēnā koe. Anei a Te Karere e mihi atu nei. Kia ora. Tēnā koutou e te motu, mai a Kaitaia, Te Hiku o Tīka. Ka rawe.